Lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi o lenei taeao, malo le soifua manuia. Tavai i lau susuga faapea le tausala, faamalo foi, faatalofa i si o tatou atunuu alafai mai i lenei aso fou, malo le soifua. Malo, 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 faafetai mo lenei taeao, ua afa le tatou vaiaso alii. Ah. Ae, o le mea sole e pei lava e le ano ai ai, te i lava ua uma le vaiaso. E a pei a faamamafa foi lele le mafaufau le tele o tiute ma galuega foi, aemaise o le auaunaga faalotoifale i totonu o le aiga ia. Ia, ia. Pei e umi ai le vaiaso. Ia. Ae a e faigaluega aua e te mafaufau i le tele o isi mau gasu le feagai ma oe. Ia, e pei la lau saunoaga, ua oo i ogatotonu o le vaiaso. Ia. Ia lea la faitau pe lua aso faigaluega o lau susuga i le aoao. Ia ona e malolo foi lea. A le manaia foi o le vave o le o aso, a. E pei e ke a ua ua tele o ka tausaga foi lele ua faasolo ina tatou matutua, a. Ia, ua ua tatou talanoa nei i le mea lea o le soifua o le tagata, a. Pei o aso foi ia a amata mai i le taimi lea amata loa ona e 20 faasolo mai i le 30, a. Ia. Pei foi lea e te fiafia pe a oo ina oo i le aso na e oo mai ai i le lalolagi, a. Pei e faamanatu le aso soifua i lena taimi o la e talavou le olaga. Ae a amata loa ona oo mai i le 40, faitau le 50, uma loa le 50 aua e tau agai loa i le 60, a. Ia. Ua amata loa ona e polepole pe te aulia le isi 2 pe 3 tausaga. A. Ia, Ae ia. e fua uma lava vaega nei Ia. i lou soifua maloloina. Ae sao lelei. A. Aua a faapea e tele gasegase la e aafia ai le tino. Ia, A. ia. Ia, ma le tulaga foi lenei o le alu e vaai le fomai. Ia, ia. E po o atoatoa lelei tata le fatu. A, po i ai nisi gasegase o aafia ai. Ia, ma fai sina faamalosi tino. Ia, ma tausi ai le fautuaga a le fomai. Ia. Vaai taumafa paleni. Aua tatou, ia, tasi lena vaega faatupu mai o mea nei o meaai. A. Sao lelei. Me ta tatou nei naunau tele i taumafa foi ia ua tatou ola ma soifua mai ai. A. Tele meaai masoa, mafua ai le suka. A. Right. Tele le tausami mea suamalie, ia, tasi lena faatupu mai. A. Ae a tai loa fuafua ia le taumafa foi i le aso ma le aso. Ia, e faapena foi. Ia, aua le isi itu e tatau ona silasila ma vaavaai i ai, ia i latou foi e taugofia le ava malosi. Ia, ia. Ia, ma isi faaosoosoga o le sikaleti, ma isi vaega uma o le olaga. Aua o isi mea uma e faatupu ai ia le mai. Ae po o talanoa i le matua. Ia, aua ou te iloa lau susuga masalo o lea ua e 60 ma ona tupu. Ia, pe a faapea ua alofa mai le Alii ua aulia ngā tausaga. O lona uiga, Ia. o lea te, na e oo loa i le 60, ia aua matou i inei, Ia. e 60 loa faitau lau lima pe te aulia lau penisione. Ia, ia. Aua a maua le penisione, ia faafetai la ua e toe selesele nai au tupe la sa totogi ai lafoga. Ae sao lelei, a. Ia, a o taimi la lenei, aua o au lea faatoa 50 ma ona tupu. Ia, ia, ia. O lea la amata ona ou tilotilo i le faitotoa o le 60 pe ua tai lalata mai. Ae sao, a. Ia, ona e faapena lea, aua e faapena le soifuaga, aua po o le a le tatou talitonuga foi ma le loloto o le tatou olaga faalelotu. Ia, ae pei lava e te vaavaai lava i lou olaga ma le soifuaga ma le matua lea ua i ai. Ia, ona faapena foi lea ona fuafua i ai lau galuega ma ou tiute tauave. Ae sao lelei. A. Ia, lelei, ou te iloa mo le faafofoga mai a le atunuu, ia, o a lava, o le a lava le aso e aumai e le Atua mo tatou pei ona i ai lenei taeao fou lou soifua ma le matou ola. Ia, tatou fiafia ma tatou faafetai ua aulia le aso fou. A foi le mea lena o lea fai mai ai le Tusi Paia. A. Ia. O le sau o le atalii o le tagata pei o sau gaoi i le po. Ia, ia, ia. E te ia ua e tofa ma e tofa atu ai ia. Ia. Ua le mea lea taupulea le mea lenei o le uma o le ola ma le soifua. A sao lelei. A. Ai, lelei lava sao ai le lauga a si faifeau. A. Ia. Ua ma e latalata mai pea i tafatafa o le matatuai. A. Ae aua le tau mamao. Malo. Ma latalata. Ok, lelei, Galumalemana, o lea e maua ai se vaa fai pisinisi foi lea mai Tutuila sa faapena ona uia o gasami o tatou i Samoa e aunoa ma se pepa faataga. O le a se vaavaai a le Samoa atoa i totonu o lea mataupu faamolemole? Ia, o se mataupu e faateia tele ai. A. Ae pei sa foliga mai na tupu le mea lea i le vaiaso na tea nei i le Aso Tofi. A. Ae lea la ua mapuna mai fafo ia lipoti foi i le tulaga lea, ma ua lea foi ua faailoa mai e le Matagaluega o Leoleo e sao. O le vaafi lea sa sau ma se uta faapea o ni oloa, ia e ave i Savaii i le aiga o le faipisinisi lea i Amerika Samoa ai se latou faalavelave o se maliu. Ia o le mea lea ta te fai atu ai, ia o le le tausisia foi lea o Tulafono faava-o-Malo e le gata o le ogasami e uia, ia a o pepa foi nei o femalagaaiga, mo tagata nei e malaga mai e le vaa. Ia atonu foi ua aoga mea e tutupu e a toe fai mai ia Oketopa i le tausaga nei ia le fono foi lea o le Atoa Samoa. Ua tatau foi ona silasila i taitai o faigamalo e lua po o a nisi aiaiga ina ia faamautu lelei ai ia tulaga e aua ne i toe tupu. Aua e, ia, aua ia, lea tatou te iloa o le faitotoa lea e pito sili ona latalata mai ia Samoa Tutoatasi o tulaga foi nei i pauta ma fualaau faasaina. Ia, ma le mea lena aua ua tele ai nei ia fesili foi e oso ane, ia, pe le o aumai ai na vaega i le vaa lea na sau. Aua o le itu, afai la lea na maua le vaa ua uma na tuu le uta. Ia, o le fesili, sa tatau ona i ai tagata o le Ofisa o le Tiute. E latou te siakiina oloa nei, ia ua i ai foi tatou taifau sosogi. Se i saili lelei ai pe le o i ai ni vaega e pei ona ou fai atu i tulaga ia o pauta ma fualaau faasaina. A o le tulaga lea ua faailoa mai e leoleo i lipoti foi faitau atu i ai, o lea na maua le vaa, ia ma faapena loa ona fai loa pepa. A ua uma ona tuu le uta. Ia ona fai lea o pepa faatoa toe alu ai lea i o i le tatou uso tuaoi foi ia Tutuila ma Manua. Ae o se tulaga foi e pei ona ou fai atu e faateia i le mafai ona faatino o nei tulaga. Ia, a o lea tatou te sootulutulu. Pei foi lea e foliga mai ai ua le amanaia foi e le la itu i le faipisinisi nei te i ua tau faalauaitele ai fua le faigamalo i Sasae ma latou foi i pulega. Ia, a o te foi le faipisinisi. Ou te iloa le faipisinisi. A le au le faailoaina le suafa o le faipisinisi. O se tasi foi lava o tatou i nei o lo o faapena ona faamautu i Amerika Samoa ma faatino ai se tasi o ana pisinisi tele foi i le la itu o tatou. Ia, ae sa tatau lava ona silasila totoa foi lea tamalii i aiaiga o Tulafono. E tatau ona faatino lelei ia le faatinoga o pepa ma mea uma faapena. Ia ona malaga mai lea. Ia. Galumalemana, o lau fesili, aua o lea e pei e fou lau faalogo, a o le fesili lea e tupu mai lou mafaufau, e faapei ona mafai e le vaa ona sopoia ogasami o le atunuu e aunoa ma le silafia e latou ia le vaega o leoleo e vaaia le ia le femalagaaiga o vaa ia i le va o Tutuila ma tatou Samoa? Ia, o le fesili taua lena. Ia, aua e leai ni tatou leoleo foi lele e i ai i ogasami lea i le va o tatou ma Amerika Samoa. O le lea ia tulaga. Faku e leai ni tatou leoleo foi pe tiute i ina e vaavaai nei te i ua sau se vaa afi. Ia pe sao mai se vaa mai i ina i lena itu o Samoa i nei. Ae pei o ou te iloa o le tele o tulaga ia e mailoa mai i o nisi foi sa latou silafia le tulaga lea ma logoina ai foi ia le vaega o leoleo i nei. Ae o le fesili taua lena, ia aua e silasila foi i ai le tatou vaega o leoleo lea e vaaia le tatou gataifale, lea e i ai le auaunaga a le vaaleoleo o le Nafanua, i tulaga faapea. Ia aemaise foi le Ofisa o le Tiute aua o latou e feagai ma le leoina o tatou tuaoi. O lona uiga la, e tatau foi la ona i ai se, aua la e i ai le tatou Ofisa o Leoleo i o i Lalomanu, i Aleipata. Ia atonu foi e silasila i ai i le lumanai, ia pe fai ai ma se isi auaunaga e a le Ofisa o le Tiute i vaega foi nei e leoina le tuaoi e latou te mataitu vaega faapenei. Aua o le isi vaega lena o le tatou motu o Upolu e tau masalosalo ai i isi taimi. O le atu Aleipata aua e lata i ai i o ia Tutuila. Po o i ai nisi gaoioiga faapea o tulai mai ai i le malaga mai o ni vaafi faapea mai o, ia, o a ni oloa e aumai ai, po o a lava nisi tulaga. Ae ou te iloa ua aoga mea e tutupu, ia e toe matimati ai foi nisi fuafuaga i le lumanai. Ia. Ia, aua pei o le, ua ala ai ona tupu le fesili i lou mafaufau, o le vaega lea na e saunoa foi lele i ai, o le popolega, aua o lea e le iloa e tatou po o fea e auala mai ia laau malosi ma isi vaega uma e le faatagaina i totonu o Samoa, a o lea e pei e faakamala i ai le silasila i le vaega lea, ae tatau ona matuai mataituina lava ia vaega uma ia, aemaise lava le va o Samoa e lua. Le isi vaega lena e pei o taua mea ia o laau malosi, aua o lea lava e tele laau malosi foi nei e le tatau ona oo mai. Ia, o lea a tupu loa ni solitulafono faatoa maua ai, ia pe fai foi ni osofaiga o mea nei o laau faasaina ma pauta faasaina, ia faatoa maua mai ai ni ituaiga o fana foi nei ua oo mai i le atunuu. Ae moni lou finagalo, tasi lena vaega taua e tatau ona mataitu i le va lea o tatou ma Amerika Samoa. Ok, lelei. O lea faatoa uma atu le sailiga tupe a le Malo Samoa, lau Afioga Galumalemana, ea, o le fesili ua toatele tagata na fesili mai ia te au, o le a po o le a sou iloa pe lava ma totoe tupe na maua, po o le mea e le taitaiga lava, ea, o manaomia pea e le Malo Samoa se seleni mo sauni atu mo le ipu a le lalolagi, ea. Ia, o le finagalo lena o le taitai malaga o le tatou Manu Samoa ina ua maua foi se faatalatalanoaga i le amataga o lenei vaiaso. E moni lava lea e maua le 284,000 le aofai atoa foi o le ao mafola o le tatou atunuu i le faamoemoe sa i ai le faaiuga o lena vaiaso. Ia, a o le faamatalaga mai a le taitai malaga, a fua i ai isi ipu o le lalolagi lea sa tapena ai foi le tatou au, e le i lalo ifo o le miliona tala e manaomia faatupe ai. Ia, o le miliona la lena i ai ma le fesoasoani foi lenei a le Pulega o le Lakapi i le lalolagi. Ia, ma le tatou foi sao e fesoasoani i le faatupega aua e tele, e tele ia tapenaga foi pe a oo i taimi o ipu o le lalolagi. O le seleni la lea na maua, o la e tau faamaopoopo mai ia le tele o foai. Aua o nisi foai aumai mai fafo, ae faafetai foi i le kamupani lea o le Nafo Tupe o le Pacific Isi, i nā foi i le tou atunuu lea sa faamaopoopo ane i ai ia nisi foi o foai mai lena vaega o le lalolagi. Ia ma molimoli mai ai aua ia le faamoemoe foi sa faatino i le la vaiaso ua mavae. A o le tala a le taitai malaga, manaomia fesoasoani o le tatou atunuu i le tatou Manu Samoa foi ma le latou tapenaga. Aua e le pe toe 4 masina lea e totoe, ia ona faatoa faatino lea o le ipu o le lalolagi. Lau faafetai, o le aso 3 nei o Me ua tatou i ai lau Afioga Galumalemana, o le a foi e pei e foliga mai Malo Aufaatasi o le aso faapitoa lenei o le faamanatu ai le saolotoga o tagata faasalalau ma tusitala. E taua, e taua tele le aso lenei aua e faamanatu ai tausaga uma i le aso 3 o Me. Lea foi ua matau atu lea ua aumai ia le saunoaga foi a le faauluuluga o le Ofisa o Malo o le Forum i le Pasefika ia Henry Puna, aumai ai foi ia lana faamanuiaga i le aso lenei e taua i le pitolaau a tatou i le au faasalalau ma tusitala e pei ona ave i ai foi le faamamafa o le faataua a Malo Aufaatasi. Ae i le tatou lava pitolaau lea tatou te iloa, ia, o lea lava e faatino le tatou galuega. A o le tatou foi la galuega i le taua i le aso lenei, o le silasila ia tatou manulauti o taiala e faatino ai le galuega. Aua o le saolotoga ia, o le saolotoga aua e tatau ona maua uma e tagata ia faamatalaga o a mea o tutupu i totonu o faigamalo, o tatou foi e taumafai ina ia aumai ia le latou o taitaia se faigamalo e mautali i ni mataupu e fesiligia mo le silafia e tagata lautele. Ae i ai foi e tatou tuaoi ma i taiala ia e liolio i ai, aua e le faapea se saolotoga foi lenei e tuu aunoa foi lele aunoa ma ni aulape. E le tuufauina foi le saolotoga lea, masalo le upu lena e tatau ona faaaoga, o le e le tuufauina le saolotoga. Aua a tuufau, ia ua oo ai le saolotoga lea i isi tulaga e le tatau ona oo i ai. Ia, manaia. Manaia, faafetai lau Afioga Galumalemana. Ia, o lau tautua i le mo le atunuu, ia tatou tala mai Samoa le talavalu nei le taeao, ia, o a nisi tala o le a faalautele ma faafofoga foi le atunuu. Ua galo ia te au o le aso lea e amata ai le taamilosaga lakapi foi lenei o le Pacific Challenge a Tavai. Ia, ia, ia. Lea e i ai le tatou au lea o le manumā, ia o le au mai Fiti, o le au a Tonga, ia ma le au a Iapani. Le aso la lea e amata ai, pea o tatou lea e talamalae ma Tonga i le taamilosaga lenei e amata i le vaiaso nei. Ia, tasi lea o vaega foi o lea e taulai foi i ai ia tatou atunuu, aemaise o tapenaga foi o lenei vaiaso i le masina fou o Me, ia o le taamilosaga lakapi lena. Ae o le tulaga ia tatou tala o lenei aso fou, o lea ua amata i le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai ia le faaaliga o faatoaga ma faigafaiva pei lava foi o uluai seleselega ma talomua lea tatou te molimauina foi i totonu o itumalo. O lea ua tapena le uluai galuega faafomai manu, ia o le a ave ai ia togafitiga foi o tatou taifau ma pusi taaloa i le tatou motu i Savaii. O le taimi muamua lea lea la oo ai i o i Savaii ia le galuega lea, aua e pei lava o Upolu lea e tele ina maua le avanoa lenei. O lea ua tufatufa i aoga a le Malo meaalofa o le puipuiga o le soifua maloloina o se meaalofa taua sa aumai i le UNICEF ia ma le UNESCO. O le faapea e miliona tala o se talia le tau atoa o le fesoasoani lenei. Ia ma tau o tatou oloa tau suauu e manaomia tele. Lea ua i ai sina faamama-avega i lenei masina mo matou i nei, tau pau i lalo le tau o le kiso ma le karasini ae tamai alu ai i luga o le penisini. Ia pei o nai tala na e faalautele pe a oo foi i le taimi masani. Malo, faafetai lau Afioga Galumalemana mo lenei taeao. Ae ta te le i faatofa o nisi o finagalo tapaaga i luga o le Facebook. Fai mai le latou talitonuga, ana o se faipisinisi, se vaa o se faipisinisi a Upolu, lea na maua i Tutuila, e manino lava e loka ai i o, e le toe faafoia. Ia leaga o tatou la e muamua tuu i le uka, ia ae mulimuli fai pepa. Ia, e moni lou finagalo, ae ua tatou matauina foi i nisi o mea na tutupu i tausaga ua alu. E te manatua le tatou vaa foi lea o le iloa po o le Lady o le Queen Salamasina. Sa i ai foi le tulaga faapena, e i ai foi vaega sa faapena ona le tausia e le tatou faalapotopotoga o vaa. Na taofia lea o le tatou vaa i o, ia na fai foi feuiaiga lea na mafai ai ona mamulu mai. Ae sao ia le tulaga foi manatu faaalia o tatou paaga i luga o upega tafailagi. Ae o le taua la o le mea lea ua tupu mai, o le tatou tuuavanoa ia. Ua o le tatou faigamalo fou lea ua i ai ma le faigamalo fou a Amerika Samoa, pei lea ua galulue i totonu o le atoa o Samoa. Ma ua tailua foi a latou fonotaga i tausaga. Ia lea ua tele lava e pei foi ona faafofoga ia tatou tala lava i aso. Tele nai vaega i tulaga i tau femalagaaiga lea ua talatala mo tatou e fia maua pemita o le 7 aso ma le 30 aso. Ia atonu o le tatou va lelei lea ua tausi i lenei taimi. Ia atonu foi ua tuuavanoa e pei ona fai atu o le tamalii faipisinisi lea o se tasi o tatou tama fanau foi o lo o faapena ona faaopea i o le la itu o Samoa ma faatino ai foi taumafaiga tau pisinisi. Ae moni le finagalo. Malo, uso, malo faafetai tele mo lenei taeao. Ia, manuia faiva o le ogatotonu o lenei vaiaso. Ia, manuia foi ia fuafuaga o le ogatotonu o le vaiaso, tavai ma le tausala. Tatou tala soifua ia i le Aso Faraile. Ia, tatou toe talanoa foi i lenei taimi. Lelei. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tupou Tagavaia ma le otootoga o le vaega taua lena mo tatou lenei taeao.